Ja sam dugo vremena manifestirala da ja više ne budem lina. Jesam i aktivno sam manifestirao svoj neki kao lifestyle. Sve je moguće na ovom svijetu, doslovno sve. Najveći klošar sa BMW-om. To je ta neka mala greška koju ljudi često rade. Sad si manifestira neku M4 do kraja godine. Dobrodošli u novu epizodu Fjakasta broj 1 podcasta na Balkanu. Jer će to biti kroz moć manifestacije. Ja sam Kimla Marin. Ja sam Crni Ante. Kako mi je to smišno. Ili ti ga. Da, ne, ili ti ga kao. Da. No, ti si Crni Ante, to da, je sam to. Crni Ante, okej. Dragi moji, jako interesantna tema danas. Tresu mi se noge kad pomislim da ćemo ovo izbacit. Jer znam već kakvo je mišljenje nekih ljudi o toj temi. Ja ne znam jer ne pričam s nikim o ovome i ne čitam puno komentare ni blogove. Ali danas pričamo o manifestaciji i spiritualnosti. Aplauz za gosta. Ko je gost? Aha, da, okej, da. A nemamo još gosta. Nema gosta. Kupili smo cijelu opremu za gosta i prvi gost nas je zajebali. Biće kad tad prvog gosta valjda. Pričali smo zadnji put o tome kada nećemo dovoditi nikakve goste jer se ovdje radi samo o nama, tako da... Imali smo adekvatno gosta za temu, ali jebi ga. Ali doći će sigurno, nagovorit ću ja nju. Ok. Ili njega. Ili him, her, hit, shit. Mi smo LGBTQ friendly. Dragi manifestiranje, da vam skratim priču, sigurno ste već čuli, svako ko nije čuje ništa o tome. Nešto manifestirati u svoj život znači živjeti sa energijom ko da se već nešto dogodilo što ti želiš privući u svoj život da bi to privukao u svoj život. I to se može raditi kroz neke razne metode. Svako ima svoje metode, neko više rađe sluša stvari, neko voli stvari gledat, neko voli stvari proživit. Da, na primjer, kao što sam rekao, broj 1 podcast na Balkanu. To vam je primjer manifestacije. To ćemo toliko često sad ponavljati dok stvarno budemo podcast broj 1 na Balkanu. Odnosno za 2 tjedna. Da, znači to je dobro, sad... zapravo naš dati vremenski rok na manifestiranje. Pa bolje ne, jer kad se treba dogoditi, ne kad ti kažeš. Mada čak ima, ne znam, zavisi, to je opet jako komplicirana tema, ali realno. Ponavljat ćemo da smo najjači podcast na Balkanu toliko dugo dok budemo broj 1. Da. Tako da svi ostali podcasteri manifestirajte jače. Da, sam čuo, to jest nisam čuo, sam razmišljao o tome. Uh-huh. Ako ti stalno slušaš muziku koja stalno govori o ubijanju, o drogama, o kurvama, o čemu god govore sve ove pisme danas, vjerojatnost je da ćeš ti to privući u svoj život nehotice. Da. Pa sam sad možda malo onako razmišljao o tome o čemu ja slušam i to, ali mislim da se ipak neću mijenjati. Nisam nikad zbog toga, znam, vjerujem manifestaciju, ali nikad zbog toga nisam bio neću slušat, ne znam. De Singericu možda, ne znam koje su teme koje on pokriva, ne mogu sad se sjetiti, ali recimo da su to te teme. Pa ne znam, mislim da se to što se tiče, to su biti afirmacije, znači neke rečenice i stvari koje ti slušaš uvijek isponova. Mislim da se tu više radi u tom vibe-u u koji ti uđeš dok to slušaš, znaš šta mislim. Ne znači da ti sad slušaš, samo da ti slušaš nešto u ubistvu, da ćeš ti sad ići ubiti nekog. A radi se o tome da ti neurološki gledano i od toga ima masu eksperimenata koji su se radili po tome, ti imaš jednu kao skalu frekvencija u smislu koja emocija u tvom tijelu i u tvom mozgu radi koju frekvenciju, koliko je ona jaka. I negativne stvari imaju puno slabiju frekvenciju nego pozitivne. Najjača je zahvalnost, pa ljubav, pa autentičnost, pa ovo, pa ono. I sve te stvari, ubojstvo, mržnja, to su sve onako low vibration stvari i low vibration emocije koje
te jednostavno drži onda kao u toj low vibraciji, ne znači da ćeš ti sad, zato si nešto u pismi čuje, da ćeš ti sad Dobro, kreirati. uglavnom privlačiš stvari koje su niske vibracije ili negativne stvari kako mi percipiramo, jel? Pa da, ja bih rekla da. Jer ja sam prije uvijek slušala isto onako dosta tamnu glazbu, sve nešto negativno. I šta sad slušaš? Slušam španjolsku glazbu. Španjolska glazba, dobar. Reggaeton, Okay. jako pozitivno. Ima i tamne španjolske glazbe. Ne, baš sritan reggaeton. reggaeton. Ti se baviš muzikom cijeli život i puno si proučavala, mislim ne znam koliko si proučavala, ali valjda si kao za frekvencije. Da, imali smo imaš školi, ti podlogu za to. Ja sam čitao kao da imaju te u muzici frekvencije koje su zabranjene za koristiti na nekim mrežama kao. Tipa, znam da ima uvijek verzija pisme 432 Hz. Ne znam zašto. Da, ima različitih frekvencija, imaš recimo 528 GHz, to su frekvencije koje su se kroz eksperimente su se mirile i kao gledalo se koji utjecaj oni imaju na tijelo i na mozak. I kroz to imaš kao te pozitivne i negativne. To jest, u biti nije ni pozitivno i negativno, imaš kao niske i visoke frekvencije. I sad ako ti znaš s tim šta je šta i šta nekog može onako privući u smislu kao ja ne znam o ovoj temi pričati na hrvatskom. Ja ništa ne znam. Ili njemačkom. Prevešćemo. Nešto te Kanye West recimo radi jako Stavit puno sa tim. Stavit ću titlove, reci sam kako znaš. Manchmal wird man in den Bann gezogen von einer gewissen Musik durch die Frequenzen, die verwendet werden, wenn man weiß, welche Frequenzen man verwenden soll. Volkswagen. BMW. Auf Wiedersehen. Mercedes. Da, šta god to značilo. Aj sad elaboriraj na hrvatskom. U smislu, Kanye West recimo, on je isto jako puno pričao o tim frekvencijama i on je namjerno koristio te neke frekvencije u svojoj glazbi da bi kao uspija doći do neke emocije u slušateljima, neke određene. Znači ako ti tipa radiš neku depresivnu pismu, udričeš neku nisku vibraciju kao recimo. Tako nekako, da. Okay. Da. Okay. Dobro, počeli smo kao s manifestacijom broj 1 podcast. Šta ti manifestiraš ovako u svakodnevnom životu i kako manifestirati uopće? Pa ima jako puno različitih metoda manifestacija, ima to sa afirmacijama, znači afirmacije nisu ništa drugo nego da ti imaš svoje kao neke rečenice koje ti sebi ponavljaš uvijek, redovito. I onda imaš recimo vizualizaciju, to ja u biti radim. Ja sam jako vizualna osoba i meni to baš treba da ja nešto vidim, da bi ja to sebi mogla predstaviti ili da bi to moglo biti, da bi to postalo dio mojih misli. I ja recimo imam kući vision board, ja svake godine radim novi vision board, to je meni, ja na novu godinu ne izlazim i ne napijam se jer 1.1. ne želim biti mamuna jer mi je toliko bitno taj ritual da ja 1.1. radim svoj novi vision board, da pišem journaling, kao da rezimiram kakva mi je bila prošla godina, šta očekujem od ove nove godine, tako da taj neki clean početak novogodišnji to uvijek radim. I ja na svom vision boardu imam baš onako tipa photoshopirane stvari koje ja želim manifestirati. Znači tipa ne znam, sad želim manifestirati neko putovanje negdje, onda stavim sliku tamo od tog mista i photoshopiram sebe tamo. I zalipiš na zid. Da. Ili tipa screenshotam si bankovni račun i photoshopiram si cifre koje ja hoću i stavim to tamo. Ili ne znam, Da sam bar ovoliko delulu. Stavim screenshot od svog Spotify-a i monthly listeners i photoshopiram šta bi htjela da bude. I tako to, tako da... Dobro, nešto. Ako to radi... Da. Jer ja ne mogu sebi vizualizirati, meni je teško, ljudi meditiraju. Šta te teže zatvoriti oči i ka sad? Teško mi je držati dugo tu sliku. Ti ja sad zatvorim oči, ti meni kažeš misli na to i to, meni bi to bilo milisekundu i odmah bi mi nešto drugo došlo. Because ADHD is kicking. Okay.
I ovako samo kužiš, ja se ujutro probudim, otvorim oči i prvo što vidim je taj vision board. I tamo mi je sve, tamo mi je zdrava prehrana kao manifestiran. Šta znači manifestiran zdravu prehranu? Ti možeš od danas, od sutra odlučiti da se ti sad zdravo hraniš, ali ostati u tome i napraviti. Dobro, pa to bi bila kao samo potičeš se na disciplinu kao. Pa da, u biti je. Pa, u biti nije ništa drugo. Znači ja kroz te stvari koje ja gledam, pričam i slušam, ulazim u tu verziju sebe koja ja želim biti, koja ima to šta je na tom vision boardu, koja se hrani zdravo, koja ide svaki dan u teretanu, koja objavlja svoje stvari. Ja sam dugo vremena, to će sad toliko ludo i smišno zvučat, ali ja sam dugo vremena manifestirala da ja više ne budem lina. Jer sam ja bila toliko lina i toliko stvari nisam obavila jer sam ih obavila prekasno jer sam jednostavno lagano kao fjaka. Pa dobro, neka. Ali ima definitivno ludih stvari koje sam manifestirala baš 1/1. Tipa ja sam manifestirala svoje auto, a moje auto, ja sam manifestirala auto toliko konkretno. Ja sam sidila u starom Renaultu, skoro se raspa, nisi ga mogao otključati, nisi ga mogao zaključati, uvijek je bio otključan, vrata od sugozača se nisu dali otvoriti, znači ono auto raspada se. I ja sidam u to auto i ja kao, halo Audi, znaš ono kao ja se javljam svom Audiju da bi on meni upalija navigaciju. Da, ko svaka normalna osoba koja se javi svom autu. Da. Ne, nego ti u novim autima, ti kad uđeš i kažeš halo Audi ili halo Mercedes, onda on tebe čuje i ti možeš reći navigacija vodi me tamo i tamo, ima ono kao da te, ko Siri. Aha, Siri. To. Okay. A moj auto, moj Renault, naravno da ne da nije ima Siri, nego ja mislim da niti Bluetooth nije ima, znači ono prestara neka kanta. I ja sam to auto tretirala kao da je to moj novi Audi. I ja sam to manifestirala, znači, toliko u detalje. I ja sam jednostavno otpustila tu želju. To je isto dio manifestiranja, da ti sebi nešto manifestiraš i želiš nešto, ali ti to kad tad moraš opustiti, jer ako ti vječno ostaneš u toj energiji da ti nešto želiš i da ti nešto tribaš, onda to istovremeno znači da ti to još nemaš. Tako da, znaš šta mislim, to je opet onda, to je ta neka mala greška koju ljudi često rade. Da manifestiraju nešto aktivno i onda misle da oni to sad moraju manifestirati toliko dugo dok se to ne dogodi. Ti se moraš sad praviti ko te ne briga jer ti to već imaš. Da, jer ti to već imaš. A taj Audi kojeg sam ja manifestirala, on ne postoji ovako standardno, nego to bi se moralo konfigurirati. I ja, pošto sam bila daleko od novaca za konfiguriranje Audija, sam ja to jednostavno manifestirala i kao, bit će. Jednog dana ti mene zove moj tata i kaže, kao vidi kod nas u gradu u Porschea ti stoji jedan Audi, baš je takav kakav ti hoćeš. I ja dođem tamo i to je bilo auto koje je prije toga jedna žena ga imala, ona ga je kupila samo radi poreza, mislim ne da ga nije vozila, ja sam to auto kupila sa 20.000 km, on je samo njoj staja ispred vrata, ona njega konfigurirala ga i tako kako bi ja konfigurirala auto da sam mogla. Tako da sam došla do svoje aute na način koji mi je bio u mogućnosti u to vrijeme i svaki put kad vidim svoje auto si mislim sve je moguće na ovom svijetu, doslovno sve. Ja sam manifestirao, pa ne znam, tipa sam 5 godina govorio da želim mačku i onda sam unukao o toj ideji i onda taman se pojavila ponuda, jedna mi je prija ponudila prva mačku. I ja sam bio kao, pa ka moga bi? I onda sam došao doma bio kao, mačka košta na 1.500 €. Nisam znala da su mačke tako skupe. Pa ova je neka mačka skuplja. Mislim, ne znam, u to nekom range, bilo mi ono kao, rađe bi kupio nešto drugo. Sad tu lovu. I onda doslovno taj dan kad sam došao doma gledam natpis na vratima od zgrade kao mačka u garaži i ono traži dom i ono kao okej. Moram uzeti ovu mačku kao dobro. I ispočetka čak nisam toliko ni tija uzeti, ali sam znam da je moram uzeti, da je to moja dužnost jer sam kao toliko to tija prije. Da. Tako da sad imam mačku. I dalje ju nisam upoznala. Da, na kastracije. Kastrirao sam mačku. A zadnji put je bila odalje, bila u nekom drugom stanu. Da. The rich bitch has more stanovi. A lot of stanovi.
Nisam se na sekundu sjetila kako se zove stanovi na engleski. Dragi moji, ako vam djelujem čudno, ponoći kvarat je, ja inače idem u 9 spavat, tako da za mene ovo, ja jedva da sam progovorila malo prije, objasnila šta je manifestiranje stvarno, a inače ovo moja kao glavna favorite tema. Ali nebitno, uglavnom vidiš da si ti nešto aktivno manifestira. Jesam, i aktivno sam manifestira svoj neki kao lifestyle, kada sam uvijek htio imati neki posao, ja nisam fiksiran za neku lokaciju previše, da nije neki kao klasični 9 to 5, iako ja nemam nikakav problem protiv toga, da ne bi vi sad u komentarima ono bilo ako if you like it, ono dobro je, znaš, nije loše. Ali mene to nije bilo moj džir, ja sam prenemiran lik. I ono, sad živim točno taj lifestyle koji sam si neki izmanifestirao, ono, slovom sam si okej. Tako da, vjerujem u to. Sad si manifestira neku M4 do kraja godine. Tako da, pogledat ćete ovaj video onda, kad kupim, ali ja ću dati vremenski rok, neki tamo, do mog idućeg rođendana. Meni je ta M4 bila ono, kad sam vidio prvi put 15-14 je bilo ono kao jebot. Jao. Manifestira si još nešto. Priča si mi BMW priču. Da, pa ja sam htio vozit BMW od kad sam ima 7 godina, kad su ih svi u Splitu iskupovali i onda sam ga 18 godina kupio na oglas, ušao sam u, ne znam, negdje u Međimurje. Ušao sam neki warehouse ogroman i lik je ima BMW, prodavao ga i ta sam ga kupio već. Ali tamo sam manifestirao sam to, uvijek sam htio živit ko najveći klošar sa BMW-om. Uvijek sam htio imat prazan frižider doma, ne znam zašto, to je bio meme na Twitteru neko vrijeme. To je i do dan danas realnost puno ljudi. Ali to je kao sad neki polumimi na TikToku isto, ali to je bio meme na Twitteru kao imam BMW od, ne znam, 30.000 eura i ona u stanu nema ništa osim kauča i stolice i praznog frižidera i lik je doslovno na Twitteru u to vrijeme nije ti ja plaćat struju, pa ti ima onaj na glavi ono svitlo i tako ti je kad gleda po stanu po mraku i meni taj džir bija kao jebote, ja ovo moram biti jedan dan. I onda sam tako živio po godine, sam skužio da me muka više od toga. Tako da sad sam gotov. Možda je prodano ovaj auto, vidjet ćemo. To je bilo u ovom stanu prije ovog, jeli? Da. Tako da živio sam taj život, gotovo sam, izmanifestirao sam, bilo je zabavno. Thank you, next. Baš. Ne, ali to sa lifestyle-om i s poslom, to sam ja u biti isto. Ja sam manifestirala jako puno stvari od kojih sam tek unazad skužila da je to u biti s neke strane manifestirano. Tipa ja kad sam bila skroz mala, mi kad smo se preselili u Austriju, mama je radila i nije imala vremena sad ići po Ikeama, šta god, i onda je ona naručivala stvari za kući. I to je tek bija početno vrijeme, online shopping, dostava, i za mene kao malo dite to bilo wow, kao paketi nam dolazu kući, nije niti Božić, mi otvaramo nove stvari, wow, kao da je besplatno, znaš. I meni je to bilo tako fascinantno da sam ti ja počela te stare kartone od njenih narudžba, ja bi ti tamo neke stare igračke stavila od sebe, zapakirala ih kao da je original došlo, stavila ispred vrata i onda kad bi mi kao negdje išli i kad bi se svi zajedno vratili, ja bi se ispred cijele obitelji kao pravila ispred vrata, paket je došao za mene, I oni šta pričaš si, kakav paket? I to je meni nešto za posao i uzmem ja zgrabim taj paket i idem ja s njenu sobu, I danas ja doslovno imam posao gdje meni stižu paketi koji mi trebaju za posao. Ne više. U zadnjoj epizodi smo pričali o tome da sam influencer u penziji sad, ali dok sam bila još u stažu influencerstva, mi je doslovno veliki dio posla mi je bio da mi paketi stižu. Meni je, kad sam bila influencer, meni je toliko paketa stizalo svaki dan, stizalo svaki dan, da je moja baba jedno vrijeme kod nas u selu u Dalmaciji pričala da ja za poštu radim. Ona je mislila da sam ja kao neka privatna carina i da ja pakete gledam i nosim i vamo tamo. Tako da presmišno u biti. Da. Htjeli smo pričati i o spiritualnosti. Ja ne znam baš gdje bi počeo s tim.
Ne znam, jer za mene to nekako tako neka velika tema u smislu šta je spiritualnost u biti. Ti imaš kao tu vjeru, taj neki svijet koji je između života i smrti, koji u biti nema veze s vjerom, nego više ide kao u neki duhovni i psihički smjer, bi ja rekla, tako da ne znam ni ja uopće šta bi... Kao duhovno, psihički, kao šta na nekom drugom planu. Ili? Pa da, u smislu, evo sad, ako gledaš manifestiranje sa spiritualne strane, to nema... Ko misliš ti da je to povezano, kao ta spiritualnost i manifestacija? Pa ja mislim da je... Ja osobno, za mene, ako ti mene sad pitaš šta je za mene spiritualnost jednostavno aktivno življenje i razmišljanje o stvarima koji su van realnog i van ikakvih vjera i religija. Znaš šta mislim? Dobro. To je za mene spiritualnost. I sad, da li sam ja spiritualna osoba kroz taj život koji živim ili ne, to ja mislim jako teško definirat. Po čemu bi ti to definirao? Znaš šta mislim? Pa ne znam, za mene je spiritualnost neki način na koji sad brinem o sebi šta nije kao fizički, jel? Znači, ono, sam ta cijela ta neka samosvjesnost i to ka razmišljanja i svega, ka to mi je neka, i kako se osjećam u nekim trenucima. Mislim, to je kao, ne znam to kako bi to... To je spiritual awakening, kao da. Ne znam kako bi to će kategorizira, ali... Ali pričaš više kao mental health ili... Pa sad, i kao link povezano mi je to. Kad o jednome razmišljat ću često i o drugome isto. Da. Tako da ne znam kako bi to točno definira. Ali šta ti radiš da bi ti brinila o svom spiritu? Pa ne znam je li to baš sad povezano, ali tipa ja meditiram svaki dan. Ali to sad nije da ja to sad iz spiritualnosti radim, ja to radim za svoje mentalno stanje. Radim svaki dan breathwork, 10 minuta, jer znaš šta je breathwork? 30 puta jako udahneš i izdahneš i onda začepiš, kako se kaže, za hold your breath, kako se kaže. Začepiš nos. Ma da, ali... Držiš dah. I onda držiš dah 1 minutu i to 3 runde. I to sad zvuči onako kao... Zvuči kao trening. Da, zvuči onako bezvezno, ali to te toliko opusti, ti imaš neki osjećaj kao da si onako van svog tijela. Jel misliš da je placebo? Mislim da placebo postoji i da je jako... Tehnika ti je placebo. Sad više ne postoji. Ne, nije. Placebo. Ne. Postoji fake. Ne, Lulu preuvjerena u svoje stvari. Ne možeš reći da nešto placebo. Neće nikad vjerovati. Ti si kao po ovoj priči, zadnja 2 podcasta, ti pariš ultra Delulu. Pa ja sam s jedne strane Delulu, s druge strane delusional, znači da ti vjeruješ u nešto što je jako, jako daleko od realnosti. Ja ne mislim da to u šta ja vjerujem da je to jako daleko od realnosti. Znaš šta mislim? Ja vjerujem da je placebo postoji, ali ne vjerujem da ako ti imaš osjećaj da te breathwork ili meditacija opusti, da je to placebo, zato ti sebi kažeš da je to tako. Znaš šta mislim? Znaš šta je najgori placebo koji meni uništio, koji bi ja uništen kad sam saznao da je placebo? Onaj kinezio tape, kad bi neko rekao da je to placebo. A je to stvarno placebo? Mene je to srušilo svit, ja od tad imam še skoro ne djeluje, kao. U tom trenutku sam bio predrazočaran u život. To mi je tad bio smak svita. Ne znam, ja sam gledala dokumentarac o placebu i onda je bilo rečeno da su radili kao studies, kako se kaže, istraživanja. Istraživanja. Da su radili dosta neke studije sa ljudima koji imaju neku određenu istraživanja. Da su radili dosta nekih istraživanja sa ljudima koji imaju neku određenu bolest. I onda prošli su s njima kroz kao neke aktivne terapije gdje oni sebi kroz placebo efekt ponavljaju stalno da oni to nemaju ili da oni iscijeljuju ili jel tako. Dobro, bi to bila manifestacija onda? To je jako dobro pitanje. U biti je to to.
došli smo do novog zaključka Znaš šta ljudi. mislim, ali placebo ti ide na tilo, manifestiranje ti radiš sa svojom glavom, sa svojom energijom, znaš šta mislim, sa elektromagnetskim poljem koji je oko tebe i koji odašilje tvoje srce. Dragi moji, jako mi je teško pričati o ovome na hrvatskom, tako da trudim se, ali... Skužiš što si htjela reći. Da. Znaš šta mislim, a placebo je, ja vjerujem u nešto i onda će to, ja mislim, nisam sad sigurna, ali mislim da je placebo uvijek ide na fiziku. Da, placebo ima više direktno na šta ćeš sad napraviti, nego šta će se desiti. Ti ne možeš sebi placebo reći, sad ću ja sutra sebi kupiti auto. Da. I onda kao, ne znam, to je, nisam nikad čula za to da... Za placebo moraš direktno nešto napraviti da bi to djelovalo u placebo efektu. Da, placebo je u biti, ti viruješ u to da se nešto, da je nešto ima efekt nečeg. Znači, placebo je ti sad meni daš tik-tak i kažeš mi sutra te neće bolit kolina i onda mene sutra ne bolu kolina zato što ti meni taj tik-tak da. A manifestirati opet je to nekako totalno nešto drugčije, bi ja rekla. Ne totalno, ali... Da. Sad sam skužio, da. Okay. Bar ja mislim da je tako. Te spiritualne stvari, pogotovo zakone privlačnosti, to je jako, ostavljati jako puno prostora za interpretaciju. I svako, sad 10 ljudi mogu pogledati ovu epizodu i svako će to drugčije skužiti. I neko će reći da smo mi totalno ludi, neko će reći kao, wow, ok, pronašla sam se baš jako u tim pričama. Tako da to je jako... Siva zona. Objektivno, da. Siva zona. Obožavam riječ siva zona. 30. zona. Znaš koja manifestira sebi 20 milijuna eura? Jim Carrey. Kako? Jim Carrey je bija, da ne lažem sad, beskućnik, uglavnom je bija u užasnoj financijskoj situaciji, nima nikakvih novaca i napisao je sam sebi šek od $20 milijuna. I on je to sebi stavio novčanik i on je taj šek uvijek ima sa sobom i kad god bi došao u neku situaciju gdje bi kao mora nešto platiti ili ne bi ima za nešto, uvijek bi kao pokušava živjeti u tome kao imam ja 20 milijuna na novčaniku. I točno na taj datum na koji je šek napisan 10 godina poslije je dobija točno 20 milijuna za snimanje nekog prvog velikog filma. Ja sam gledao neki dokumentarac, mislim da je to Ronaldo. Da, Ronaldo, ne znam dokumentarac ili ne. Nebitno. Priča da on nešto puca slobodni. Onda Joe Gold. Moje pitanje za tebe, je li to placebo ili manifestacija? Ne, to je transferiranje energije. Ne znam jer znaš, jedan scientist, kako se kaže? Jedan znanstvenik iz Azije je napravio eksperiment sa vodom. On ti je uzeo 6, 7, 8 čaša vode i govorio je svakoj vodi nešto drugo. Jednoj vodi je reka ti si lipa, jednoj vodi je reka ti si ružna, jednoj vodi je reka ja sam toliko zahvalan za tebe, jednoj vodi je reka ti si nepotrebna. I to je radija sedmicama i onda je svaku tu vodu zaledija i pod mikroskopom pogleda te strukture tog leda. Sam mislećeš neću popija. Ne. I onda je ispod mikroskopa pogleda od svake te vode strukturu tog leda. I ti doslovno vidiš da sve vode koje su dobili neke pozitivne afirmacije izgledaju ko pahuljica od sniga. Znači imaju baš onako konkretno, ko zvijezdica, znaš šta mislim, ima konkretan početak, krug, sve je jako simetrično. Konstrukciju, dok su ove negativne, nikakve. S neke točkice male, mislim, teško to sad objasniti, stavit ćemo vam sliku. Uglavnom, to je za mene nešto što pokazuje da stvari kao voda, recimo, i definitivno primaju našu energiju. I to sad možda zvuči jako delulu, ali postoji isto u toj branži, da kažem, u tom svijetu manifestiranja, postoji water whisper method. To znači da ti sad govoriš svojoj vodi. Ne radim to baš uvijek jer ja pijem baš puno vode i ne sitim se uvijek, ali tu i tamo volim pošaprat svojoj vodi malo nešto. I onda šapćen, tipa litar vode, šapćen uvijek jedno te isto, dok to popijem. Znaš šta mislim? Dobro. Da, i onda kad dođe nova litra vode, onda šapćen nešto drugo.
Na kraju krajeva se radi o energiji koja ti svakako dolazi iz srca, ne vokalno sad šaptati ili dera se ili potiho nešto priča. Mislim da... Zašto ja sad trenutno realiziram? Ja prvi put ovako u nekom formatu i općenito s nekim pričam ovako baš sad eksplicitno o toj temi. I prvi put u životu razumijem zašto to djeluje toliko delulu. Jer stvarno kad ti kao prvo nisi, kad uopće ne znaš ništa o tome, zvuči sve jako, jako ludo, pogotovo ako nemaš nikakve background informacije. I mislim da sav taj neki stav manifestiranja, da je to jako, jako daleko od tog, da kažem, klasičnog mindseta koji su recimo naši roditelji imali. Drake je isto, baš je bilo neki dan kao neki klip, on je u toj kući u kojoj on sad živi, to ono kao u Torontu neka ogromna bila, on je priča da je prije uzeo auto od svog nekog strica, ono nije ima ni auto još ni ništa i vozija se kroz te ulice i gleda kao tu kuću i on je manifestira aktivno kao to mu je ono neka najljepša kuća i on će tamo živjeti i onda se on u toj kući živi danas. Tako da ima baš ludih priča. Ja sam pokušavala svojim prijateljima to svima ono baš jako, jako nekako staviti u glavu i masu njih je, da kažem, pozitivno reagiralo i kao, pa naš, stvarno ima nešto u tome ovo ono, ali često ljudi ne uspiju biti konstantni s time. Znaš šta mislim, ne možeš ti sad 2 dana živjeti to nešto novo, da, baš moraš biti u tome. Da. Ali ja recimo isto jako vjerujem na to da ti privlačiš tip osobe u svoj život koji si ti sad trenutno. Znaš šta mislim, u smislu ja ako se ponašam na jedan određeni način, ja ne mogu manifestirati sad tipa s kojim ću ja kupit kuću, rodit 2 dice, živit kući, kuhat, peglat, prat, dok ja putujem i ludujem i živim totalno neki drugi život. Znaš šta mislim, ja i da upoznam tako nekog čovjeka, šta ja radim s tobom? To mi uopće nije u interesu, taj tvoj lifestyle. Glupi primjer sad samo, znaš šta mislim? Mislim da često ljudi ne kuže da bi ti privukla. I znaš ti koliko često sam ja privukla u svoj život stvari koje sam ja manifestirala, od kojih sam mislila da mi pašu, da će biti dobro, koji su došli u moj život na dan, 2, sedmicu dana, ja sam skužila da to uopće nije to. Ne samo da to uopće nije to, nego često ja uopće kao nisam bila, ja uopće s tobom nisam na istom vibe-u. Svakom svoje. Meni to bilo cool kad sam tek vidio i ona mi je brzo postala naporna. Da. Mislim zahvalan sam, ali kao smor je biti doma stalno čekat poštara i to stinje naporno ići na poštu i to. Što zračiš, to privlačiš. Kako što privlačiš? Što zračiš, to privlačiš. Pa to. To znači da to na toj frekvenciji na kojoj si ti. Znači, znaš šta je često isto refleksija samog sebe. Znači, ako ja sama sebe ne poštujem, ako ja ne poštujem svoje obaveze, ako ja njih ne obavim na vrijeme, ako se ja s nekim dogovorim i ne dođe na vrijeme, ako ja imam to neko određeno ponašanje, ja ne mogu manifestirati nekog ko će uvijek doći na vrijeme, ko će biti totalno organiziran, ako sam ja totalno neorganizirana. Znaš šta mislim? Pa možda je moguće. Sigurno je moguće, ali neće ti dugo trajati. To je to što sam malo prije htjela reći. Ti možeš svašta nešto manifestirati, ali ja apsolutno vjerujem u to da će u tvom životu samo ostati to šta je na tvojoj frekvenciji u tom trenutku. Ne želim pričati o religiji, ja mislim. Misliš da ne želiš pričati? Pa možda da je još malo prerano sad u drugoj epizodi. Zvaćemo nekog muslimana da nam priča o religiji. Oni će imati jaka mišljenja. To je to, dragi moji. Ima osjećaj da smo puno pričali i ništa nismo rekli. Na to vam se svede manifestacija. Manje priče, više rada. Ali ja sam manifestirala da će ova epizoda proći super, tako da voli nas briga. Ništa, hvala vam na gledanju. Zapratite nas na Instagramu i na TikToku. Vidimo se u idućoj epizodi.